Паллӑ тӗпчевҫӗ, ӑста поэт, куҫаруҫӑ Геннадий Юмарт 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫула Чӑваш наци вулавӑшӗнче паллӑ турӗҫ. Уява ҫыравҫӑсем, студентсем, ентешӗмӗр пултарулӑхне кӑмӑллакансем хутшӑнчӗҫ. Унӑн ӗҫӗсем тӑван халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Уява уҫнӑ май Геннадий Юмартӑн пурнӑҫӗнчи чи паллӑ самантсене аса илчӗҫ. Килнисене ентешӗн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑл вырӑс, украин, венгр, болгар, латыш, поляк, тутар тата ытти халӑх сӑвӑҫисен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш литература историйӗ пирки ҫырнӑ ӑслӑлӑх ӗҫӗсенче Геннадий Федорович хамӑрӑн лирикӑлла поэзипе прозӑн аталанӑвӗн ҫул-йӗрне, жанрсем епле никӗсленсе аталанса пынине йӗрлет. Ҫапла, Ҫеҫпӗл Мишшин «Таркӑн» ятлӑ ҫухалнӑ романӑн сюжет йӗрне пӗрремӗш хут тӗплӗн ҫутатса парать. Хӑй тӗпчевӗсенче Юмарт ҫӗнӗ фактсемпе усӑ курать. Геннадий Федорович Красноармейски районӗнчи Кайри Карӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш шкулӗсенче ачасене вӗрентнӗ. Пӗр вӑхӑт чӑваш кӗнеке издательствинче тӑрӑшнӑ. Кун пирки йӑлтах ентешӗмӗр ҫавра ҫулӗ тӗлне Чӑваш наци библиотеки кӑларнӑ кӗнекере вуласа пӗлме май пур. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Вӑл тӗпчевҫӗ пулнине кӑтартрӑм, вӑл литература тӗпчевҫи пулнине тата унсӑр пуҫне вӑл ҫыравҫӑ пулнине кӑтартса патӑм. Унӑн статьясем те питӗ нумай. Ҫак статьясем те вырӑн тупрӗҫ. Тухса калаҫакансем Геннадий Юмартӑн литературӑри пуянлӑхӗ чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче ӗмӗрлӗхех упранасса, унӑн сӑввисем пурнӑҫа пӗр вӗҫӗмсӗр юратма, телейлӗ пуласлӑха шанма вӗрентнине каларӗҫ. Ҫамрӑксем унпа тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Ҫакна уява килнӗ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ Геннадий Федоровичӑн сӑввисене чуна тивмелле вулама тӑрӑшни те ҫирӗплетет. Йышлӑ пулнӑ сумлӑ пикесем, пӗринчен тепри вӗсем сӑваплӑ. Мӗн тери илемлӗ ячӗсем, мӗн тери хӑйсем мухтавлӑ, чаплӑ. Манӑҫа тухни тата мӗн ҫук. Пурпӗр ҫухалман вӗсен ӗҫ-хӗлӗ. Выртнӑ вӑрӑм-вӑрӑм йывӑр ҫул, шӑрӑхӗ ҫунтарнӑ, шӑнтнӑ хӗлӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем Геннадий Юмартран ырӑ тӗслӗх илме шантарчӗҫ. Уява чӑвашла юрӑсем те илем кӳчӗҫ. Уй варринче савни тесе ай кайрӑм та. Юмарт хушма ята ахальтен суйламан паллӑ ентешӗмӗр. Ҫак сӑмах ырӑ чӗреллӗ тенине пӗлтерет иккен. Уява килнисем вара Геннадий Федорович ырӑ чӗреллӗ ҫеҫ мар, вӑл ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, пултаруллӑ та пуян чӗлхеллӗ, ылтӑн алӑллӑ ҫын пулнине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.